Bore da I chi I gyd. Wel, cyn I chi ddechrau sibrwd ymlaeth eich gilydd bod y gweinidog wedi colli arno ei hun yn llwyr, rwy'n sefyll o flaen y goeden nadolig achos lenni mi benderfynon ni beidio I thynnu hi lawr wedi 12 diwrnod gwyl y nadolig, ond yn hytrach I chadw hi yn ôl yr arfer canoloesol mynte nhw dros 20 diwrnod yr wyl gyfan sydd yn arwain ddydd Mawrth wrth gwrs at wyl fair y canhwyllau. A dyna fydd yn thema ni heddi, sef cyflwyno Iesu yn y deml. Dyma eiriau Salm 8. Arglwydd Ionawr, mor ardderchog yw dy enw ar yr holl ddeiar. Yr hwn a oshodaist dy ogoniant uwch y nefoedd. O enau plant bychain a rai yn signo y peraist nerth o achos dy elynion, I ostegi y gelyn a'r ymddialydd. Pan edrychwyf ar y nefoedd, gwaith dy fysedd, y lloer a'r ser y rai a ordeiniaist, pa beth yw dyn I ti ei gofio, a mab dyn I ti ymwelyd ag ef. Gan ysgwneithos def ychydig is dy rangylion, ac ei coronaist, a gogoniant ac a harddwch. Gwneithos iddo arglwyddiaethu ar weithredoedd dy ddwylo, goshodaist pob peth dan I draed ef, defaid ac uchen oll, ac anifeiliaid y maes hefyd, ehediaid y nefoedd a thysgod y môr, ac y sydd yn tramwyo llwybrau y môroedd. Arglwydd ein Ior, mor ardderchog yw dy enw ar yr holl ddeiar. Gadewch I ni weddio gyda'n gilydd. Holl alluog a byth fywiol dduw, sy'n gwisgo mawredd. Y cyflwynwyd dy anwyl fab y dydd hwn yn y deml yn sylwedd ein cnawd. Caniata I ninnau gael ein cyflwyno I ti a chalonau pur a glân, gan dy fab Iesu Grist ein harglwydd, sy'n fyw ac yn teyrnasu gyda thi, yn undod yr ysbryd glân, yn un Duw, yn awr a hyd byth. Amen.
Mae dau ddarlleniad gyda ni bore yma, a rhaid i mi gyfaddau nad dwi riod mewn dros 30 mlynedd o arwen gwasanaethau wedi darllen y darlleniad cyntaf hwn mewn Oedfa, sef Haggai pennod 2 a'r 9 adnod cynta. Yna, ar yr 11 o'r 7 mis, yn yr ail flwyddyn i'r brenin Darius dernasu, dyma'r proffwyd Haggai yn cael y neges yma gan yr arglwydd. Cer i siarad a Serubabel fab Shealtiel, llywodraethwr Juda, a'r archoffeiriad Jehoshua fab Jehotsadak. Dwed wrthi nhw a phawb arall hefyd. Pwy ohonoch chi yma? Welodd y deml fel roedd hi ers talwm yn ei holl ysblander. A sut mae'n edrych i chi nawr? Dim byd o'ch amharu mae'n siŵr. Ond dal ati Serubabel, dal ati Jehoshua fab Jehotsadak, a daliwch chithau ati bawb, meddai'r arglwydd. Daliwch ati i weitho, oherwydd rwy gyda chi, meddai'r arglwydd holl bwerus. Fel gwnes i addo i chi pan ddethoch chi mas o wlad yr Aifft, mae fy ysbryd yn dal gyda chi. Pidwch bod ag ofon. Dyma mae'r arglwydd holl bwerus yn ei ddweud. Unwaith eto, cyn bo hir, rwy'n mynd i ysgwyd y nefodd ar ddaear y môr a'r tir. Byddai'n ysgwyd y gwledydd i gyd. Byddan nhw'n dod ac yn cyflwyno'u trysorau. A byddai'n llenwi'r deml yma a chyfoeth ac ysblander, meddai'r arglwydd holl bwerus. Fi pia'r arian, a fi pia'r aur, meddai'r arglwydd holl bwerus. Bydd y deml yma yn llawer harddach yn y dyfodol nag oedd hi o'r blaen, meddai'r arglwydd holl bwerus. A byddai'n dod a llwyddiant a heddwch i'r lle yma. Ydy, mae'r arglwydd holl bwerus wedi dweud. Wel, os na, ddarllenes i'r darlleniad hwnnw o'r blaen, fi'n siŵr mod i wedi darllen y darlleniad nesaf yma, o leiaf yn flynyddol ar hyd y blynyddau. Sef wrth gwrs yr hanes am gyflwyno Iesu yn y deml, fel mae Luc yn ei gofnodi ar ein cyfer ni. Pan ddath amser i puredigaeth yn ôl cyfraith Moses, cymrodd rieni Iesu ef i fyny i Jerusalem i'w gyflwyno i'r arglwydd, yn unol ar hyn sydd wedi ei ysgrifennu yng nghyfraith yr arglwydd. Pob gwryw cyntafynedig fe'i gelwir yn sanctaidd i'r arglwydd. Ac i roi offrwm yn unol ar hyn sydd wedi ei ddweud yng nghyfraith yr arglwydd, par o dirtirod neu 2 giw colomen. Yn awr, roedd dyn yn Jerusalem o'r enw Simeon, dyn cyfiawn a diwiol oedd hwn, yn y disgwyl am ddiddanwch Israel, ac yr oedd yr ysbryd glân arno. Roedd wedi cael datguddiad gan yr ysbryd glân na welai farwolaeth cyn gweld Mesaia'r arglwydd. Daeth i'r deml dan arweiniad yr ysbryd, a phan ddath y rieni a'r plentyn Iesu i mewn, i wneud ynglyn ag
yn unol ag arfer y gyfraith. Cymerodd Simeon ef i'w freichiau, a bendithiodd Dduw gan ddweud, yn awr yr wyt yn gollwng dy was yn rydd o arglwydd, mewn tangnefedd yn unol a thair, oherwydd y mae fy llygaid wedi gweld dy iachawdwriaeth, a ddarperais dy ngwydd yr holl bobloedd. Goleuni i fod yn ddatguddiad i'r cenhedloedd ac yn ogoniant i'th bobl Israel. Yr oedd ei dad a'i fam yn ryfeddu at y pethau oedd yn cael ei dweud amdano. Yna bendithiodd Simeon hwy, a dywedodd wrth fair i fam, wele, gosodwyd hwn cwymp a chyfodiad llawer yn Israel, ac i fod yn arwydd a wrthwynebyr. A thithau, trywenir dy enaid di gan gleddyf, felly y datguddir meddyliau calonnau lawer. Yr oedd proffwydes hefyd, Anna, merch Ffanuel o lwyth Aser. Yr oedd hon yn oedrannus iawn, wedi byw 7 mlynedd gyda'i gŵr ar ôl priodi, ac wedi parhau'n weddw nes i bod yn awr yn 24 oed. Ni byddai byth yn ymadel ar deml, ond yn addoli, gan ymprydio a gweddio ddydd a nos. Ar awr honno, safodd hi ger llaw a moli Duw, a llefaru am y plentyn wrth bawb oedd yn disgwyl ryddhad Jerusalem. A boed i fendith Duw orffwys ar y darllen a'r gwrando a'r deall o'i air sanctaidd ef. Amen. Gadewch i ni weddio gyda'n gilydd. Diolch i ti, o Dduw yn tad, am y geiriau hyn unwaith eto, sydd yn atgoffa ni mae ti biau cyfoeth pob peth yn y nef ac ar y ddeiar. Ti yw'r un yn dy ysblander sydd yn llywodraethu ar bob peth. A diolch o Dduw mae ti bia'r addoliad hefyd, yr addoliad yn y deml, yr oedd proffwydi yr Hen Testament yn sôn amdano, a'r deml y daeth Iesu i mewn iddo, i'w gyflwyno. A'r deml yn awr sydd yn cyrff ni. Trigfan yr ysbryd glân, a ninnau yn fodau sydd yn dy addoli di ac yn cyflwyno addoliad i ti. Ddydd a nos, fel Anna gynt yn y deml. Helpa ni i wneud hyn o Dduw. Mewn ysbryd a gwirionedd, helpa ni i gerdded y llwybr y mae Iesu wedi ei osod o'n blaenau ni. Cyflwyno ni ti heddi anghenion yn byd ni. Rydyn ni'n diolch i ti am y frechlyn sy'n bellach yn cael ei gyflwyno mewn meddygynfeydd a chanolfannau iechyd ar hyd y lled, nid yn unig yn gwlad ninnau, ond mewn gwledydd drwy'r byd. A'n gweddi yw y byddo'r tlawd yn ogystal â'r cyfoethog yn byd ni, yn medru derbyn y frechlyn hon mwyn ni weithio hefyd i gael iechyd, i gael sicrwydd na fyddo weithio yn cael ei effeithio gan yr haint ofnadw sydd o'n cwmpas ni. Ond mae'n gweddi ni yn ymestyn yn bellach na hynny o Dduw, rydyn ni yn gweddio am iachad y cenhedloedd. Nid yn unig rhag Covid-19, ond rhag pob peth
sydd yn llethu ni yma ar y ddaear, pob peth sydd yn torri bywydau yn fyr, pob peth y mae gallu technolegol a meddygol yn medru ei atal, ond oherwydd twlodi ac anghyfartaledd bod bobl yn cael ei effeithio mewn rhai llefydd yn wath na'i gilydd. Boed i'r ddaear i gyd o ddiw, bod yn drigfan addas lles y ddynoliaeth. Lliw yn weddiau gyhoeddus ni, plis, a hefyd yn rai preifat personol ni. Gwrando ni nawr wrth i ni ddod â'n anghenion ninnau ac anghenion ein hanwyliaid at dy sylw tadol di. Bydd gyda rai sydd yn dost, rai sydd yn galaru, rai sy'n timlo i bod nhw yn balfalu mewn rhyw diwyllwch di-dew. Tor dithau trwyddo yn dy oleuni, yng ngoleuni Iesu. Ro dithau iachad, ro dithau gysur, ac arwain ni ymlaen, yn gwendid, yn y prosesiwn mawr o ddilyn Iesu, ac yn ei enw ef. Amen. Ymunwch gyda mi i weddio'r weddi nath Iesu yn dysgu ni. Ein tad, hwnnwyd yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled y deyrnas, gwneler de wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Daroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau hi ni yn dyledion, fel y myddeiwn ninnau hi'n dyledwyr, ac nac arwain ni i brofedigaeth, eith'r gwared ni rag drwg, canis eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Chi'n cofio'r darlleniad gynta yna o lyfr proffedoliaeth Haggai. Mae Duw yn cyfarch Zerubabel, yn cyfarch Yehoshua, yn cyfarch yn wir pawb sydd yn gwrando ar ei eiriau. A mae fe yn gwahodd bobl yno yn y deml i ddisgwyl o'i gwmpas nhw. A beth maen nhw'n gweld? Mae'r paent yn pilo o'r welydd, mae'r llwch yn dechrau pentyrru, mae'r pethau gwirthfawr i gyd wedi diflannu, mae ysblander y deml yn ddim byd o'i gymharu o'r hyn yr oedd o'r blaen. Ond mae Duw yn rhoi addewid iddyn nhw. Duw yn addo os fydden nhw ond yn medru rhoi i hysgwydd i'r gwaith. Os ydyn nhw ond yn fodlon breuddwydio a breuddwyd y ffydd, y byddan nhw yn gweld. Nid yn unig Zerubabel, nid yn unig Yehoshua, ond pob un byddwn gwrando'r geiriau, a byddwn nhw'n medru gweld y deml unwaith eto, nid yn unig yn yr ysblander oedd ganddi o'r blaen, ond fwy byth na hynny. Am, fel mae Duw yn addo, fe sy bia bob cyfoeth, fe sy bia hyd yn oed y nef a'r ddeiar i gyd. Ydy, mae'r adran nes i ddarllen o broffedoliaeth Haggai yn crynhoi. Ydy, mae'r arglwydd holl bwerus wedi dweud. Ond mae'r cloc yn cael ei weindio ymlaen wedyn ni ond diwe rhyw 400-500 o blynyddoedd i'r darlleniad yna, eto yn y deml o Lyc bennod 2, lle mae Simeon ac Anna ill 2 dal i gredu proffedoliaeth Haggai, dal i gredu y byddo'r deml unwaith eto yn llawn
gogoniant Duw ei hun. A fel y gwelwn ni. Yno, yn y darlleniad o lyg pennod 2, mae'r broffwydoliaeth yn cael ei wirreddu. Nige gydag arian a gair, nige gyda cot newydd o baint ar y welydd na'r llwch wedi cael ei sugno i ffwrdd, nage. Ond drwy ymweliad yr arglwydd Dduw holl bwerus i hun, yno yn ei fab Iesu Grist. Pen llanw pob proffwydoliaeth, yr hyn sydd yn cyflawni pob peth ynddo fe ei hunan. Dim ryfedd bod Simeon yn gallu dweud, nawr medrai farw yn hapus, am y mod i'n gwybod, bod Duw wedi cyflawni i addewid. Ac arna hithe, sydd wedi bod yn aros am ddegawdau lawer, yn gweddio ddydd a nos am y diwrnod hwn. Mae hithe hefyd yn gwybod a llawenydd yn ei bron bod Duw yr oesoedd, bellach wedi cyflawni i addewid ef. Rhain yna wrth edrych o'n cwmpas ni ar gyflwr crefydd yn yn gwlad. Hefyd yn timlo ar y degau fod yr hen ogoniant, yr hen fawredd wedi pylu. Nid gen unig fod y paent wedi plisgo rhyw faint, a bod yr marmor a'r bricsen eisiau cael tyma bach o twtio lan. Beth i ni wedi profi erbyn hyn yw fod yr hen adeiladau, yr hen ffordd wedi dymchwel mewn sawl ardal o amgylch yn clusten ni. Ond eto, mae'r addewid yno o hyd. A ninnau yn caredu yng ngair Duw, a ninnau yn dilyn Iesu Grist, y cawn ni weld yn ein cenhedlaeth ni ac yn yr oesoedd i ddaw, bobl unwaith eto yn heml i cyrff a'i calonnau, yn adeiladu unwaith eto yr hyn y mae Duw yn ei addo. Ein gweddi heddi yw y bydd bobloedd ein gwlad a phobloedd y byd yn croesawu Iesu i mewn i deml i bywydau, i groesawu fe, a'i drysori fe, a'i ddathlu fe, a'i addoli fe, yn wybod ta fe yw'r un sydd yn rhoi sicrwydd bywyd i bob un. Ta fe yw'r un sy'n ail adeiladu yr hyn a ddymchwelwyd. Mae fe yw'r un sy'n ail gyflwyno gobeith, lle collwyd pob gobaith cyn hynny. Ac mwyn ei enw. Amen.
Emynau wedi dod i derfyn yn hamser gyda'n gilydd. Gai ond ddatgan yn bod ni yma ar eich cyfer chi fel bob amser, felly os oes yna unrhyw anghenion, bugeiliol neu ymarferol, dewch i gyswllt os gwelwch yn dda. Gadewch i ni weddio gyda'n gilydd. Gras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a fyddo gyda chwi oll.